Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı Gagauziya gün-gündän programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Büün bizdä studiyada bulunêr bir käämil insan. Bu Çokmaydan küüyün Yıldızçık uşak başçasının gagauz dili üüredicisi Anna Arabacı. Zaman hayır olsun sizä, Anna İliniçna, hem dä çok, çok, çok saa olasınız, ani bakmadan sizin grafiinizä, bakmadan, ani avşam, hep kadar geldiniz katılmaa deyni bizim yayınımıza. Zaman hayır olsun, Polina, saa olun, ani teklif ettiniz. Mutluyum, sevinerim, ani büün burada, bu programada sizinnän birlikteyim. Saygılı siiredicilär, bir kısa aralıktan sora biz genä buluşacez bu studiyada. Kalın bizimnän. Anna İliniçna, söleseniz, neçin sizin bakışınıza görä ölä önemni çeketmää üürenmää gagauz dilini maasuz taa uşak başçasından? Çünkü bileriz, ani siz bu sferada üüredicilik uurunda çalışêrsınız yakın 20 yıl. Bu bir uzun zaman. Bu halizdän bir derin bir problema. Da düşünerim, ani gagauz dilini maasuz lääzım çeketmää uşak başçasından, ama düşünerim, ani taa derindän dä lääzım evdän, ayledän, ana-bobadan işitmää kendi ana dilini, gagauz dilini. Neçin? Çünkü şindi, açan uşak küçük, bu küçük yaşta onun kurulêr görümü, o tanışêr dolay tabiatlan, üürener ilk lafları da bu temel ona verer kolaylık, sora ileri dooru taa kolay üürenmää gagauz dilini, deyecez, okulda. Çünkü o taa kolay annêêr üüredicinin instrukţiyalarını, rekomendaţiyalarını. Ama taa da kolay olacek, eer uşak evdän gelärsä dä hazır şindän uşak başçasına bilärkän şindän ana dilini, sizä dä, terbiedicilerä, olacek taa kolay, üüredicilerä dä okulda olacek taa ileri. Elbetki, halis, ani evdän uşak geldiynän dä annarsaydı en, deyecez, en ilk lafları, ne o güneş, su, kalk, getir, gideriz, kaçêrız, aç. Bu laflarlan uşak tanıştıysaydı evdän, elbetki, bizä taa kolay kurmaa kendi zanaatlarımızı. Ama uşakta yoksaydı bilgilär gagauz dilindä, biz bu davaları alêrız özä da biz lafederiz analarlan, bobalarlan, deyni onnar bizä yardımcı olsunnar da evdä dä lafetsinnär, diil sade uşak başçasında. 100% uşaktan söleseniz, kaç proţent geler hazır uşak başçasına bileräk şindän ana dilini? Bizim küüdä uşak başçasında, deyecez, bir 40%, ani bilerlär, ani işiderlär, lafederlär evdä gagauz dilindä. Taa azı. Taa az uşak geler hazır bileräk şindän dili, ne kadar te 60%, angıları bilmeerlär. Bilmeerlär. Annamaa annêêrlar, ama zorlanêrlar geeri cuvap vermää. Annêêrlar, ne biz onnardan isteeriz, ama geeri sölemää söleyämeerlär. Çokmaydan küüyü, söleyecäm, o bir gagauz küüyü. Nedän bölä sizdä o küüdä olêr? Benim bakışıma görä, ani analar, bobalar isteerlär, deyni uşaklar taa çok, neçinsä şindi yapêrlar urgu, ani uşak bilsin rumın dilini. Görerlär, ani o bölä taa lääzımnı, ama biz diil lääzım unudalım, ani biz gagauzuz. Nesoy biz halkız, açan insanız, nesoy biz bilmeyecez kendi ana dilimizi. Elbetki, kanona görä burada Gagauziyada kullanılêr üç dil. Devlet dili, rus dili hem dä gagauz dili. A eer bän gagauzum, bän maasuz lääzım bileyim kendi ana dilimi. O bizim borcumuz üüretmää uşakları. Çünkü bu dil kalmış bizä bizim dedelerimizdän. Da bizim dä borcumuz üüretmää onu uşaklara. Onnar da bilsinnär, lafetsinnär, utanmasınnar, kullansınnar dili herbir rejim momentindä, evdä dä, neredä çıksalar, dostlarınnan da konuşarkan, lafedärkän utanmasınnar, lafetsinnär gagauz dilindä. O bizim pek gözäl dilimiz. Bana geler aklıma Mina Kösenin lafları, ani bölä bir şiir, nicä fidan gitmäz köksüz, ölä insan olmaz dilsiz. Bän şükür deerim dilimä, ondan hoşluktur kefimä. Elbetki, Anna İliniçna, bilmää deyni çok dil bu pek islää. Ama genä söleyecäm, tekrarlayacam, ani kendi ana dilini herbir uşak lääzım bilsin. Da hiç ondan utanmasın, neredä dä bulunsun. Evdä dä analar, bobalar evdä yattırarkan uşaa uyumaa, çalsınnar bir uyku türküsü. Hem uşaa raatlandırêr, hem sevindirer, hem bir sıcaklık ana hem dä uşaan arasında. Uşak, elbetki, duyêr bu mamusunun bu baalantısını, bu sıcaanı, bu sevgisini. Sanêrım, ani uşak ta taa gözäl, taa tatlı uyuyacek, işte, bir türkü, bir masal duyduunnan. Elbetki, çünkü ana-bobalar uşaklara örnek gibi. Herbir iştä. Dil uurunda da hep ölä. Nedän çekeder uşakların tanışmakları kendi ana dilinnän uşak başçasında, söleseniz? Biz bizim uşak başçasında çalışêrız Anten programasına görä. Biz sabaalendän başlêêrız taa akşama kadar. Lafederiz bir gün sadecä gagauz dilindä, bir gün dä sadecä roman dilindä. Günümüz başlêêr buluşmaktan. Neredä biz yapêrız bir çevrä. Orada biz uşaklarlan selemneşeriz, yazdırêrız havayı, sayêrız, kaç kız, kaç çocuk, aftanın günnerini. Sora sabaa gimnastikasını yapêrız. Ondan sora sabaa imesini idiinä sorêrız uşaklara, ne iiysiniz, ne içiysiniz. Sora başlêêr zanaatlar. Zanaatların var kendi strukturası. Ondan sora çıkêrız dışarı, uşaklarlan geziyä, gezeriz, siirederiz dolay tabiatı, geçän transportu, evleri, kuşları mı, aaçları mı. Uşaklar yazdırêrlar, onnarın, elbetki, taa dolu, taa zengin olêr onnarın sözlükleri. Sora oynêêrız çemrek oyunnarı, didaktika oyunnarını, ev yapêrız uşaklarlan iş, onnarın kuvedinä görä vereriz iş onnara. Ya da toplasınnar kuru yapracıklar, sepelesinnär emniin içinä biraz semiçka ya da trofiycik, kuşları beslemää. Terbiä ederiz, üürederiz uşakları. Çünkü uşak başçasında biz oynarkan onnarı terbiä ederiz, terbiä ederiz dä onnarı oynayarak. Şindi annadêrsınız da, sizin bakışınızdan, sizin gülüşünüzdän annêêrım, ne kadar sizdä sevgi var uşaklara. Kimdän kalma bu sevgi, söleseniz? Uşaklara hem dä kendi ana dilinä. Söleyecäm doorusunu, bän açan gelerim sabaalän uşak başçasına, öncä bän girerim küçük grupaya. Çünkü çok severim uşakları, işimi dä severim. Bän açan görerim o uşakların, nesoy yalabêêr onnarın o gözçezleri. Herkezi kendi dilcezindä savaşêr bir şeylär neläsä annatmaa. Kimsey söleer, ani sizin saçınız büün gözäl, siz gözäl giiyimliysiniz. Elbetki, bu lafçazlar benim dä keyfimi kaldırêrlar da, benim dä keyfim kalkêr da, havezim taa var uşaklarlan taa ii çalışmaa, onnarlan üüretmää onnarı. Severim, öperim. Bän severim uşakları, gerçektän. Duyulêr. Anna İliniçna, söleseniz, ilin mi, kolay mı uşaklar kablederlär gagauz dilini, eer ayledä taa sık lafedärseydilär başka dildä? Nicä dediniz, ani bizim avtonomiyamızda var üç dil, var aylelerdä, neredä lafederlär üç dildä dä. Bizim var tanıdıı bir aylemiz, neredä babu hem mamu lafederlär devlet dilindä, boba lafeder rus dilindä, dädu da lafeder gagauz dilindä. O uşak artık alıştı, ani mamusuna yaklaştıynan o nesä dä söleer devlet dilindä, kısa bir, beki birär soruş koyêr. Bobasına yaklaştıynan sorêr ona rus dilindä, däduylan da gagauz dilindä. Beki hepsi lafları o sölämeer, ama o annêêr da artık o duyêr, biler, nesoy herbir aylenin azasına o varınca danışsın. Kimä rusça, kimä gagauzça, kimä moldovanca. Bu pek ii bir iş. Çünkü küçükkän uşakta pak bir pasiv sözlük, o toplêêr, toplêêr. Ama sora etişeriz bir yaşa, açan o laflar hepsicii geçerlär aktiv sözlüünä. Da uşak çekeder kullanmaa o lafları sözlüündä, lafetmesindä. Bän sayêrım, ani bu uşak kısmetli, büüdüünän dä o kendisi bunu duyacek. Çünkü üç dildä lafetmää, hem dä diil lääzım unutmaa, ani uşaklar küçükkän taa kolay kapêrlar dilleri. Taa hızlı üürenerlär. Dooru, zerä biz ölä deeriz, ani ne kadar taa çok dil insan biler, taa çok yol, taa çok kapu onun önündä açık. Pek dooru üüredersiniz. Nesoy formada geçerlär derslär, deyecez, oyun, türkü ya da masal formasında? Bizim zanaatlarımız kurulu strukturasına görä, kendi strukturası var, ama herbir zanaatta biz kullanêrız türlü-türlü metodları hem dä priyomları. Oyun metodları bizim herbir zanaatımızda. Praktika metodlarını, neredä uşaklar bir şey ellerinnän yapêrlar, deyecez, hem dä sözleşmäk metodlarını, neredä biz sorêrız, soruş-cuvap koyêrız, dialog kurêrız, üürensin uşaklar diil sadecä cuvap vermää, ama iki kişinin arasında dialogları da, kısa dialogları da kurmaa. Çünkü uşaklar zorlanêrlar bu dialogları kurmaa. Onnara taa kolay kısa bir laf cuvap vermää. Ama biz isteeriz deyni dolu cümleylän olsun cuvabı, uşak bütün ne isteer sölesin, açıklasın onun fikirini, bakışını. O zaman taa kolay. Te taman gelecää soruşum baalı bununnan. Nesoy lafları hem dä cümleleri uşaklar taa sık akıllarında tutêrlar? kısa. Orta grupada deyecez, biz şindi başarêrız temamızı "Benim aylem". Bizdä orada üç-dört soruşumuz var önemli. Deyecez, bu kim? Bu mamu. Bu kim? Bu boba. Mamu ne soy? Ne soy? Kısa, ama mamu gözäl. Boba ne soy? Boba kaavi. Däduylan babu ne soy? Dädu ii, babu ii. Mamu, boba ne işleer? Bölä kısa soruşlar. Mamu doktor, boba şoför ya da boba poliţist, dädu şoför. Bölä. Ne soy gözäl öter bizim ana dilimiz. Halizdän şıralı dilimiz bizim. Küçücüktän diil lääzım uşakları zorlatmaa. Bölä kısa, sade soruşlar hem dä cuvapları. O zaman uşaan karışmêêr kafası, fikiri taa kolay tutêr aklısında da taa kolay onnan tutmaa dialogu. Anna İliniçna, yakın 20 yıl çalışêrsınız uşak başçasında. Söleseniz, bu yılların içindä makar ki bir uzman oldu mu, ani götürsün ana dilimizi ileri dooru? Sizin izlerinizdän gitti mi makar bir uşak, deyecez? Bizim uşak başçasından var bir kızçaaz, o üürener pedagogika kolecindä. Dedi, ani çok sever terbiedici olmaa. Şükür, sanêrım, ani başaracek da gagauz dilini ilerledecek. Ani sizin izlerinizdän şindän sora giderlär. Bravo. Kullanêrsınız mı siz işinizdä halk masallarını, saymakları ya da uyku türkülerini? Her gün, her gün bizim rejim momentlerindä, deyecez, idiktän sora, üülen imesini idiktän sora biz her gün uşaklara okuyêrız masal. Masallar bizim temalarımıza baalı: dädun hem babun evi, külpe peşkası, deyecez, horoz hem tauk, çok gözäl masallar var, yazmış Stepan Bulgar, var masallar, bizä geldi şindi kultura bakannıından maavi kiyatları, Födor Zanet, Todor Zanet bizä baaşladı gözäl kiyatları. Var pek çok, üüretim bakannıı bizä verdi çok material, var neylän işlemää, uşaklar havezlän sesleerlär masalları, severlär. Biz onnara dramatizaţiya da koyêrız. Şindi hazırlêêrız masalı "Dädun hem babun evi". Var mı nesoy sevän priyomnar, angılarını en pek severlär uşaklar? Ona beenerlär, bölä açan информационные технологии kullanêrsın televizorda. O zaman herbir bizim grupalarda var televizor. Ona beenerlär bölä açan bişey diişiler ekranda. Çünkü onnarın dikkatlığını tutmaa deyni lääzım herzaman bişey enilik olsun, diişiklik olsun. Ölä sade us otursunnar da seslesinnär, olmaz. Hep bir türlü resimciklär, kartoçkalar, maketlär, didaktika materialları. Var materialları, angılarını biz hazırlêêrız kendi ellerimizlän. Diil çoktan bän hazırladım bir aaç, angısının adı "Dört yıl zamanı". O aacın var dört rengi. Kışın maavi, güz turuncu, yazın eşil, kırmızı, ilkyazın da açık eşil, neredä çiçeklär açêrlar. Da alêrız bu didaktika materialları, zanaatları, göstereriz uşaklara. Onnar gördüünän taa da kolay tutêrlar aklında. Ölä işittiynän, deyecez, 50% material tutacek aklında. Ama gördüünän onun, nicä deerlär, onnarda образное мышление, onnar tutêrlar aklında, açan taa ii, açan görerlär dä. Te nicä bizim televizionun işçileri, hem işidersin, hem dä siiredersin resimi. Elbetki. Nicä uşaklar yaklaşêrlar gagauz dilinä, meraklanêrlar mı onnar ana dilinnän? Havez, havez, açan annadêrız bişey evelki materialları. Deyecez, şindi açan Kolada adetleri, hıy-hıy gezdik biz uşaklarlan, gittik, kutladık bizim küüdä izmetçileri. Annadêrız uşaklara, nesoy hazırlanarmışlar o Kolada, nesoy tutarmışlar horucu Koladaya karşı. Söledik, ani batüşka geldi, gösterdi, nesoy vaat etti suları, uşakları götürdük orayı, siirettilär, ani sular bugündän soracım, onnar ayozlu sular. Bir kimseyin başı acarsaydı ya da nazar deyärseydi, deersin, ayaz mıylan yıkasın üzünü. Da uşaklar bölä eni bişeylär, onnar havez, havez, bölä göreyim, ani gözçezlär dä yalabêêrlar, açık aazlan da sesleerlär. Bän dooru annadıysaydım, siz, uşak başçasının temsilcileri, barabar uşaklarlan mı Kolada gezdiniz? Evet, birliktä. Bravo, birliktä. Bravo. Bilä çaldınız türküleri, hepsini bilä yaptınız, ölä mi? Hepsini bilä. Biz benim kollegamnan barabar, rumın dilindä, Natalya İlinçnaylan birliktä. Lena Vasilevna bizim uşak başçasının müdürü, bizä herzaman yardımcı, birliktä gittik başka grupanın terbiedicilerinnän dä siirettik, nesoy o günü daldı büük adamnar su içinä, nesoy popaz vintit etti onu suyu, neylän, nesoy duaları okudu, stauruzlarını yaptılar. Ayazmaylan serpti herkezin, söledik, ani bu gündän sora siz taa saalıklı olacenız, taa şen. Onnar da inanêrlar, uşaklar da. Besbelli, kolada türküleri dä öttülär üç dildä: devlet dilindä, rus dilindä hem dä gagauz dilindä, ölä mi? Hem rus dilindä, hem gagauz dilindä, hem moldovan dilindä dä. Bravo, bravo. Sade bölä uşaklar barabar sizinnän taa kolay kapaceklar hem dä üüreneceklär gagauz dilini, hem dä bizim adetlerimizi bileceklär. Düşüneriz, biz dä umutlanêrız, ani onnar da bizdän üüreneceklär dä, onnar kendi uşacıklarına annadaceklar, nesoy lääzım tutmaa bu yortuları, nesoy hazırlamaklar yapêrız evdä. Biz onnarlan birliktä bölä kovrikleri, horlaşları pişirdik. Çaarêrız kimin babusunu, kimin mamusunu, haves bizä karşı gelerlär, birliktä yapêrız. Ani saa olsunnar, çevirmedilär bizi bir kerä dä. Çünkü halk yok nasıl ilerlesin, eer onda yoksa kendi dili, dini, kulturası hem adetleri. Olêr mı ölä, açan uşak ansızdan çekeder lafetmää evdä ana dilindä? O evdä, neredä var dädu hem babu, o uşaklar taa ileri çekederlär lafetmää. Çünkü dädular hem babular bölä biraz taa yaşlıysalar, onnar evdä taa sık kullanêrlar gagauz dilini. Da o uşaklar evdä, sora da uşak başçasında bizä gözäl cuvaplar vererlär, zanaatlarda aktiv pay alêrlar. Saa olsunnar dädular hem dä babular, angıları var hem dä angıları terbiya ederlär uşaklara havezi, sevgiyi kendi ana dilinä, bu çok eder. Anna İlinçna, söleseniz, ne en pek işinizdä sizi sevindirer uşaklarlan? Bän sevinerim, açan biz onnarlan birliktä yapêrız bir iş. Deyecez, bizim uşak başçamızda var bir muzey, neredä biz toplêêrız türlü küüdän evelki eksponatları. Kim dä verer bizä, biz onnarı yazêrız, adını, soyadını da söleeriz, ani bu ikonu ya da bu gelin fistanını bizä verdi bu insan. Çok bizä verildi el işlemesi için deyni kasnaklar. Kasnak tutêr aklımda. Kasnakları biz onnarın aralarına sıktık biyaz bez. Orada resimnedik birär çiçecik. Da isteeriz, ani mamuların günü için herbir uşak kendi elinnän diksin bir çiçek anasına mı, babusuna mı, kızkardaşına mı. Biz toplanêrız oraya muzeyä, bizdä orada bir toparlak masacıımız, uzun bir doska, onda herbir kişi kendi elceezlerinnän, biz onnara yardım vereriz, iinä vereriz, iplik. Onnar deerlär, ani bizä evdä vermeerlär bölä iş yapmaa. Ama havezlän işleerlär. Ne zaman sorêrlar bir üülen sora, ne zaman biz gidecez muzeyä? Biz büün dikecez mi? Ne kadar eksponat var büünkü günnär muzeyinizdä? Eksponatımız var, ama er az. Sizä er etişmeer orada. Er az bizdä. Yok bizdä bir büük içeri olsun, ani düzen koyalım oraya. Bir kadıncaz bizä adadı verecek bir düzen, ama bizim orası küçücük dä. İsteeriz dä taa büük içeri olsun deyni koyalım onu oraya da. Beki dä bulunacek bir insan, bir karı, kim biler işlemää o düzennän, da göstersinnär halis uşaklar, ko onnar da kendi elinnän diisinnär, yapsınnar. Nesoy fikirlär var mı bu soruşu çözmää deyni, ani eri zeedeletmää, büütmää? Bizim müdürümüz Lena Vasilevna çalışêr deyni bu soruşu çözmää. Bizdä var uşak başçasında verandalar, ama orası biraz serin olêr kışın. Da düşüneriz, ani bu eksponatlar, angıları bozulmayaceklar, deyecez, suuktan veya da nem havadan, onnarı bekim varınca koyalım veranda, biraz boşaldalım orayı, da iki paya bekim bölecez o eksponatları. Deyni bu işlär, angısına varınca bozulsun, onnar durêrlar taa sıcak erdä. Da sanêrım, ani çözülecek bu soruş. Bizim küüyün primarı da, Oleg Anatolyeviç da, o da bizä yardımcı olêr. O da, bilerim, ani küü içindä var taa insannar, kim toplêêr bu eksponatları, ama yok nereyi koymaa da, bakêrlar bir ev mi düzmää, bir içeri deyni toplamaa onnarı hepsini bir erä da, bekim uşakları da götürecez orayı da seyredinnär, ko bilsinnär. Çünkü bu pek büük bir iş. Var Domna Trifonovna bizim küüyümüzdän çok topladı material, ama hazırlêêrlar, Dom kulturanın var bir içeri, orada bir muzey gibi olacekmış, Oleg Anatoliç söledi, ani yapacek da, beki birliktä bir şeylär düşünecez. Siz bilersiniz, beni o kadar sevindirer, ani Gagauziyanın çoyu yaşamak erlerindä var muzeylär. Muzeylär var hem şkolalarda, hem dä ayırı evleri insannar bulêrlar da toplêêrlar orayı eksponatları. Kendilär tertipli işleri yapêrlar, remontları, düzerlär o evcezleri. O kadar büük sevgi bizim gagauz halkın insannarında kendi adetlerinä, ani gün-gündän bakêrım, ilerleer bu adet. Ölä söleyecäm, adet, kızışêrlar hepsi biri-birindän açmaa kendi yaşamak erindä muzeyleri dä, ki bizim uşaklarımız, bizim unukalarımız bilsinnär, ne kullandılar bizim analar, ne kullandık biz. Bu çok eder. Sade görüp sän var nicä annayasan, ani nesoy kullanmışlar bu işi. Hem muzeydä bizdä var, nicä ilerki içerlerdä kandilcik. İkonalar hem kandilcik. Büük yortularda biz orada yakêrız o kandilcii da, açan gireriz oraya uşaklarlan, orada sansın bölä raatlıı için. Sansın bölä bir, o kadar ki duyêrız kendini orada raat da, uşaklar da sorêrlar, ne o, neçin onu yakêrız. Te biz inanıcıyız, biz hristianız, biz dua ederiz Allaha, Allah versin bizä saalık, kısmet, herkezin evindä olsun annaşmak, uygunnuk olsun er üzündä. Da uşaklar da işiderlär bunu da, sora evdä annadêrlar, sanêrım, ani umutlanêrız, ani beki onnar da ileri dooru tutaceklar bu adetleri. Pek islää, ani ruh uurunda da siz terbiä edersiniz uşakları, gösterip onnara kandilleri, gösterip onnara ikonaları, annadıp, neçin onnar yanêr bu kandillär, neçin bu ikonalar var. Söleseniz, ne kadar aktiv ana-bobalar tutturêrlar gagauz dilin üürenmesinä? Biz bileriz, ani yıl-yıldan bekim uşaklar taa bölä, deyecez, pek lafetmeerlär o gagauz dilindä dä, deyni biz dä görelim bizim işin çıkışını, biz savaşêrız ana-bobalarlan tutmaa bir sıkı baalantı. Uşak başçasında biz geçireriz seminarları, master-klasları, neredä bobaları çaarêrız, anaları, bobaları da onnar havezlän katılêrlar. Biz onnara göstereriz, nesoy sınışları biz yapêrız uşak başçasında, nesoy soruşları koyêrız da evdä dä onnar onnarlan tekrarlasınnar, bölä kısa dialogları kursunnar, kısa annatmaları, ne var senin odanda, deyecez, ani burada bir şey zor diil, ani bunu kendi, deyecez, praktika işindä, evindä uşaklar birliktä anasınnan, bobasınnan lafedärkän, bekim anasına, bobasına taa bölä serbest söleyecek, ne kadar üürediciyä. Onuştan onnar bizä yardımcı olêrlar pek, katılêrlar. Bän şükür edeyim Allaha, ani bizim bölä ii ürektä analarımız, bobalarımız, onnar bizä herzaman karşı gelerlär. Pek islää, ani siz tutêrsınız sıkı baalantıları nicä ana-bobalarlan, ölä dä primarlan, ölä dä deputatlan, sade ozaman iş var nasıl gitsin ileri, açan annaşmak var hepsi bölümnerin aralarında. Anna İliçna, söleseniz, nesoy paalılıkları siz savaşêrsınız geçirmää uşaklara dil tarafından? Biz uşak başçasında geçireriz hepsi adetleri hem dä yortuları, deyecez, milli yortuları, Kasım, Hederlez, Paskellä yortusu, Kolada yortusu, Eni yıl yortusu, deyecez, bu milli yortularından kaarä başka yortular da, nicä Güz yortusu, Mamuların günü, Bobaların günü, bizim gagauz dili yortusunu biz, Gagauziyanın kuruluş 31 yıl dönümü biz bu kutladık uşaklarlan. Çalışêrız, ani unudulmasın bizim adetlär. Herbir yortuya görä nesoy da hazırlamaklar olêrlar. Deyecez, Paskellää karşı biz yımırta boyêrız, biz çaarêrız babuları, onnarlan birliktä paska pişireriz. Horuçta bizä geldi bir uşaan babusu, biz birliktä yaptık, pişirdik ondan mamaliga. Herendeledik piinir. Ona biz, kimisi neysä, horuç tutardı, kimisi dedik, ani mamaliga iyeceklär piinirsiz, tabii, kim, kim. Ama gelerlär, gelerlär uşaklar da, analar, bobalar da, babular da katılêrlar. Gözäl geçer. Herbir yortuya biz nesä dä uşakları eniylän bir şey tanıştırmaa çalışêrız. Şindi bizdä geçer kurslar, yapêr bizä kursları Aleksandra Afanasyevna. O herzaman bizä getirdi aklımıza, ani, deyecez, tanıştırdıynan uşakları başka halkın ustalarınnan, uzmannarınnan, biz lääzım unutmayalım bizim dä, deyecez, anılmış insannarı, ko uşaklar bilsinnär. Hederlezdä biz annadêrız onnara Konstantin Vasilyeviç Keleşin, onun o zanaatı için, nesoy o sevärmiş beygirleri, nesoy onnarı bakarmış. Herbir yortu, Kasım yortusunda, saa olsun, Valentina hem dä Dmitriy kablettilär bizä, bıldır biz gittik onnara musaafirlää, birliktä onnarlan uşaklar manileri çaldılar, annattılar, nesoy onnar tutêrlar kurbannarını. Gözäl geçti, meraklıydı. Bravo. Benim kolegam gösterer, bizim programamız yaklaşêr sonuna, ama yok nasıl sormayım sizä. Anna İliniçna, nicä siz görersiniz gagauz dilin geleceeni, eer çekedilärsä dä üürenmää uşak başçasından taa? Sanêrım, ani bizim gagauz dili ilerleyecek, yaşayacek, kaybelmeyecek. Biz dä bıraalmayacez, deyecez, ani hiç çekettik üürenmää. Bizim dilimiz halizdän şıralı, zengin, gözäl ana dilimiz. Birär zaman düşüneriz, ani bizä laf etişmeer, ama bu diil dooru. Bizim dilimizdä var çok laflar, ama biz onnarı kullanmêêrız da unudêrız. Da isteerim teklif etmää hepsi anaları, bobaları, unutmasınnar da lafetsinnär ana dilimizdä, çünkü bizim dilimiz pek gözäl. Artık bu soruşum da vardı, söleyeceydim, ani danışasınız uşakların ana-bobalarına, angıları lafetmeerlär evdä uşaklarlan kendi ana dilindä. Çünkü siz bu kadar çok yıl işleersiniz uşak başçasında, götürersiniz gagauz dilini. Var nasıl yapasınız Gagauziya radio televizionunun cümlä kompaniyanın yardımınnan bir danışmak onnara. Saa olasınız. Bän isteerim danışmaa hepsi Gagauziyanın yaşayannarına, ama en pek bizim küüyün yaşayannarına, ani unutmasınnar da lafetsinnär gagauz dilimizdä. Bizim gagauz dilimiz gözäl, şıralı, meraklı, var gözäl, dolu laflar. Onuştan unutmayın da ilerledin bizim gagauz dilimizi. Çok saa olun, Anna İliniçna. Taa bir şey söleyecäm, ani bakmadınız zaametinizä, geldiniz büün aşırıdan, katıldınız bizim kolvermemizä, annattınız meraklı sizin işinizi uşaklarlan uşak başçasında. Elbetki, bir büük iş yapêrsınız, pek büük. Bunun için bir ayırı saa ol sizä. Allah baaşlasın saalık, uzun ömür, hem dä taa çok yıllar üüredärsiniz bizim taa çok uşaklarımızı bizim ana dilimizä, gözäl dilimizä, şıralı dilimizä, adetlerimizä, dinimizä hem dä kulturamıza. Saa olasınız. Saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannarı, Gagauziya gün-gündän programası yaklaştı sonuna. Taa bir şey isteerim getirmää sizin aklınıza, ani büün bizdä studiyada bulundu bir meraklı insan, bu Çokmaydan küüyün Yıldızçık uşak başçasının gagauz dili üüredicisi Anna İliniçna Arabacı. Kalın saalıcaklan, kalın GRT kanalında.